E vamos lá para um episódio. Ah, tudo bem? Bina? Eu estou escondendo o Brawl Stars 5 Rex, amigo.
wrapped up in herself. Star Power Big Crow. What? Also, don't make me cry. I need to keep playing. We're chasing you. This is our first time. Also, the perfume. Don't mess with my crew! Ne vedem data viitoare. Pa, pa!